strike. Waduh, strike bro. Aduh, masuk aja nanti siap turun pancing, mas bumbunya ke tas. jadi kita di mana ini? Kita di mana? Ini Rozi Mantap. mancing asal Tamora. Nah ini kawannya mancing terus ini, Mas Putra. Kemana sama aja dua-dua ini. Macam abang adik ya. Aduh, kita Macam benang di belakang pak. Oke lah, lanjut aja lah. Hancur semua. Oke lanjut cari spot lah. Yuk. Masing-masing ya. Oke bang. Kalau ada dapat teriak lah biar aku ikut. Nah, nengok arah angin dulu bang. Di segini tidurnya gue mancing. Oke, assalamualaikum teman-teman hobi mancing Medan. Nah, jumpa lagi nih, kita mancing paret lagi nih, anak sungai. Oke, tadi ada itu si Roji mancing asal Tamora channelnya. Jangan lupa kunjungi juga dia ya. Like dia, subscribe dia, tonton sampai habis. Jangan di skip-skip. Oke teman-teman, kita lanjut dulu mau mancing ini. Belum apa-apa ini, baru sampai ini jam 7-an ini. Oke teman-teman, kita coba di sini dulu. Kita udah taruh 3 pancing, 2 pakai pelet, 2 pakai cacing, 1 pakai pelet. Semoga di sini ada dapat kita ya. Karena tempat kita kemarin sana mancing sudah ada orang, kan nggak mungkin kita nempel, nggak enak nanti. Oke teman-teman, kita lanjut dulu ya. Waduh, strike bro. Aduh, angkutannya. Mantap teman-teman. Gabus. Gabus nih besar. Ini yang dicari-cari sama Roji mancing asal Tamora. Nanti kita kasih dia ya. Mantap kan? Lampung kita di pinggir nih teman. Pelan-pelan dibawanya ke pinggir nih. Nggak tahu nih apa yang makan ini. Takutnya disentak nggak kena. Ada ikan teman. Ikan pahitan. Ikan pahitan teman-teman. Mantap. Ikan pahitan ya. Ikan pahitan nih.
Kita lanjut lagi. Kan pakai cacing tadi tuh. Pakai cacing dia makan pahitan. Kita coba dulu pindah di sini, mantap sih ada. Hup, lele. Tak topi. Ih, tangkap. Lele. Hah? Ini kuat menang. Oh, kuat benangnya. Yang ini tadi yang halus. Yang tadi lagi enggak? AI Fishing Medan strike ikan lele. Oh, tadi katanya kuat benangnya. Oh. Akut juga. Enggak. Pinggir dah. Ngeri aku dah. Tiga mana? Ke sini tanya nyebrangnya? Iya, ada sana nyebrangnya. Para pemancing datang lagi 2 orang. Hancur. Tambah terus kita ramekan boncos bareng-bareng. Nah, oke nah. Baru ya? Beli yang baru. Kalau ada pahitan. Iya, masuk air lah nanti mati pahitan. Gitu dah, kau buka pancingnya. Ini 012, ini 018 ini. Datang lagi lelenya itu. Nah, tengok tuh, langsung makan minyakmu dia. Orang ditabur. Nah, lama kali. Abang lihat dua orang aja tuh. Benangnya tipis itu. Ku sentak nanti putus pula. Kau setreng nggak bilang-bilang kau, Rip. Wah, sedap kali, Bang. Kan nila, Rip. Oh, kasar bang. Tengok siripnya gini-gini dah. Ciut siripnya tengok. Dada katanya. Dada apa bilang hai gitu dia. Pokoknya selamat tinggal lah. Boncos. Boncos. Strike nila dia, Pak. 3 jari ada ya? 3 jari. Lebih. 3 jari, 4 jari. 4 jari sama jentik. 4 jari, 5 jari. Kalau kembang. Jarinya aja. Pulang kita, Rip. Pulang. Banyak kali nah. 2 kilo ada ini. Hihihi. Nila. Alhamdulillah. Masih diberi rezeki. Pulanglah kami, teman. Udah jam 2. Ada keperluan lagi. Orang rumah atau istri mau belanja baju hari raya katanya. Padahal nggak sampai raya kemarin. Iya. Wah, itu besar itu. Besar kan, Wak? Wah, punya aku tadi kurang itu, Wak. Ngaku-ngaku deh, Wak. Gila, Wak, pulang kami, Wak. Wak, bilang mananya, Wak. Itu ada channel YouTube. Hobi Mancing Medan, kalian tonton ya, bilang. Ya, Wak. Oke, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada sana, Wak, ya.